Hollanda, İspanya'daki orman yangınlarıyla mücadeleye 2 helikopter gönderiyor. 2 Chinook tipi helikopter, yanlarında 60 askerden oluşan bir ekip ile gönderildi. Bu helikopterler yaklaşık 8.000 litre su taşıyan özel torbalara sahip. Görev, İspanyol otoritelerle Hollanda Güvenlik Bölgesi danışmanlarınca koordine ediliyor. Yakıcı sıcaklar, şiddetli rüzgar ve kuraklık yangınları büyüttü, on binlerce hektar yandı. Şimdiye kadar 7 kişi hayatını kaybetti. Zarar yıllık ortalamanın çok üstünde. Destek operasyonunun 1 Eylül'e kadar devam edeceği bildirildi. Portekiz'de yardım talep etti.